lalung-lalu na para king kapagnasan na ning kekaming Santo Papa, kaniting kasalukuyan a bulan. Amen. Sagrado ang Puso nang Jesus, kalinisan a pusu nang Maria, patulunan ming Apostol Santiago, manalangin tamu. O Dios a mayupayang tutu, sasamban da ka at pasalamatan, uli ning lugud at lingap a papakit mu king taung kekang lelangan. O mapaglunus a Ibpa, patawaran mo ring kasalanan mi king balang panaun, liligtas me at kakabus ing kekang balayan a mamaus at manalig king kekang lugud at lunus, karing miyaliwang sakuna, sakit, kaligaligan at panganib. Balikdan mu kami at saupan ikaming kekang anak, daralan kasakitan, pauli ning danup, albug, silab, ayun, bagyu at sakit. Ikabus mu ring bie mi, ring pamilya mi, ring bale mi at kabiayan mi kareting panganib. Iti aduan mi ngan kapamilatan nang Kristong Ginu mi, kayabe ning Banal mung Espiritu. Amen. Jesus, Anak nang David, Banal a Espiritu, Mariang Indu ming kalinis-linisan, talakad ta pu. Ing anghel ning Ginu pepabaluan ne ing Birhen Maria. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ani ku alipan ning Ginu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. At ing Divino Verbo mikatawan yang tau. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Manalangin tamu. Tapukanan mu sa pung grasya, Ginu ming Dios, ding pusu mi, at ampat king pamalita ning anghel, akilala mi ing pamikatawan nang taung Jesucristong Anak mu. Uli na naman ning pamailasan at kamatayan king krus, apakyabutan mi naman sana ing ligaya ning pangasubli nang mebie, alang-alang sa pu iti king Ginu mi muring Jesucristo. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal Espiritu. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal Espiritu. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal Espiritu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Yabe tala pu king kekatang panalangin ding kapasalamatan at kayaduanan ding makatuki at ding karelang pamilya. Pablo and Reynalda Giao, Bless Constantine and Krista Pimuar, Richard Paulo Gia and Ricardo Giao, Yoli, Jesselyn, Jeffrey and Joshua Tayag, Ched Alfonso, Jocelyn and Elmer Eroso, Claudia Camiling, Teresa Alfonso, Aris and Marlene, Veronica de Leon, Tony Mendoza, Francis Dabu, Angel and Ines Gosum, Roel and Carmen Bautista, Eddie and Rosario Gilas, Robin and Chit Angeles, Nedi Macalino, Cherry and Simon Nathan, Ansley and Leah Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima Dolly Manlutak, Jay and Chi Carreon, Ronnie Gatus, Ningning Baarit, Bienvenido Sason Jr., Bienvenido Sr. and Gloria Sason, Alejandro and Carmencita Coronel, Doug family, Ambrosio and Edna Manglanlan, Ana Maria and Maria Lourdes Ancheta, Eric Pantig, Reyel Cunanan, Jason and Jane Dabu Narido, Tess Calma, Teddy, Edelrina, Eduardo Calma Jr., Edelmira Kayanan, Gigante and Dabu family, Lopez family, Amelia, Pearly, Francis, Dennis, Carla Rey Manalansan, Charito Soto and family, and Orlando Ritis. Para king birthday da ri Jonah Lagrosa. Para king 25th wedding anniversary da ri Jovenar and Selina. And Selina Muli. Para king birthday nang Feliciano. Para king Para king safe travel nang, para king makapasubaling kayaduanan di Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerry and Ireland Claire Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Jeneline Bundalian, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan Di Giacomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Yang, Dewey and Erin Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek, Chris and Lisa Pineda, Minerva Concepcion, Carissa Marie, Charmaine, Ronilo, Rain Jasper, Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layug, Virginia Manugid, Martin and Jem Palo, Maria Fatima Castro, Arcel and Sangrila Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Von and Mylene Vitug, Joshua Angeles, Jay Carreon, Mark Henner and Cherry May Paharit, Michelle Ann Paharit, Arturo Torres Jr., Eliza Rose Kayanan, Mark Leo Gatus, Alan Kayanan, Jeronimo Gatus Jr., Inocencio and Mary Grace Datoy, JP and Jugvi Sason, UG and Maricris Sason, Francis Dabu, John Alfred, April, Aliana Marie, Anika May and Alfredo Kayanan Jr., TJ Castro, Patrick Miguel Bisda, Hasmin and Bong Minaves, Romeo and Tess Lasco, Mary and Jeffrey Rabadon, Apoles and Piches Ocampo, Elisa Conrado, Jenny Mariano, Carmelita, Maria Carmela, Maria Manuela Cueva, Glenn and Janice Bermudo, Wong Yu, Yabe taya naman pu ing para pu king birthday nang Jose Feliciano. Para king malaguang kapaldanan di Consuelo Mendoza, Francisco Hinco, Terry Davis, Cesar Biscocho, Josie Hinco, Rosario Gilas, Stephen Martin Manlutak, Ines Gozum, Norma Gueco, Consuelo Calma, Rina Kayanan, Yoli Malasique, Romeo Lasco, Alicia Kayanan, Lucia Flores, Marieta, Wela, Raquel, Rael, Rogelio, Romy, John Edward Mariano, Carmelita Manlutak, Ernesto Bolos, Monico Tunggol, Rufino Ocampo, Natividad Ocampo, Marly Guevara, Banjo Serrano, Marcelina Canlas. Para king death anniversary nang Priscilla Roque. Para king kapayapan ding kaladua di Jerome, Maria, Julian, Simeon, Loriana, Felino, Salome, Jose Senior, Isabel, Gloria, Gilbert, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalla, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior and Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Evelyn Aguas, Angelina, Liberato Magbanua, Marceliano, Rebecca, Roel, Antonio, Rowena Cuevas, Among Tony Dumawal, Jesus Tayag, Lydia Paule, Ernesto Alfonso, Simeon, Maria, Godofredo Tayag, Getulio, Lucina, Eduardo Calma Sr., Rafi, Jennifer, Feliciano Sr. and Jr., Erlinda, Modesta, Luis, Corazon, Emmanuel, Celedonio Manabat, Amado Ramos, Eduardo, Valentina Parico, Eustaquio, Felicitas Roque, Catalino, Lydia, Lydia Manlutak, Leonardo, Edgardo Manlutak, Benedicto, Arsenio, Arsenia, Epifanio, Maria Hinco, Maria, Arsenio, Jerry, Veronica, Angel Cruz, Jose, Fortunata Lopez, Jose Maria, Jesus, Gloria, Valentino, Jaime, Cristina Gasa, Marisa David, Jolica Davis, Serafin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Justin, Ernie, Jimmy, Mirna, Pablo, Wilmar, Maximo, Genaro, Encarnacion, Irene, Cecilio, Bonifacia, Diosdado, Ramon, Tikang, Adriano, Luciana, Pasita David, Caleb, Lorenzo, Nicolas, Iluminada, Gliceria, Presi, Corazon, Andrea, Francisco, Simona, Vicente, Amelia, Pacifico, Benita, Alice, Jerry, Teresita, Alfredo Sr., Ruben Sr., Saturnino, Charmaine, Elena, Reynaldo, Ramses, Tala, Emerenciana, Salvador, Reynaldo Torres, Lucy Cunanan, Ronnie, Reino, Jose Flores, Ray, Nicolas, Apolonia, Herminihilda, Pablo, Victoria, Felipe, Conrad, Herminia, Marivic, Antonia, Maria, Isidro, Jerico, Mariano, Amelita Sanchez, Jesus Soriano, Julieta, Jove, Karel, Joan, Cleland, Cornelio, Marcelina, Dionisio, Mervinda Lugdugan, Sita, Tess David, Bartolome Mendoza, Jose at Crescencia Ocampo, Remedios Xavier, Rosario, Lydia, Alejandro, Benita, Chantel, Regina, at ding anggang kaladua king purgatoryo, lalu na karetang ala nang makaganaka karela. Anting metung a familia, mitipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakisanmetung ning Banal a Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka anti mu rin. Pakamalan kung kakaluguran, kaniti pung aldo pagmasusyan taya ing solemnidad nang San Jose, esposo ning Nuan a Virgen Maria, at ing patron ning mabilug a Santa Iglesia Katolika. Kapamilatan ning panalangin at alimbawa nang San Jose, mayanad ta sana king pamaging tapat king pamanuki kang Jesus king dalan ning krus, king pamagtanggul karing kekatamung kaluguran, karing taung mayayalipit, at king Santa Iglesia. King katahimikan ding kekatamung pusu, kekatamung pagkalungkutan detang dakal a penandit, e tamu meging malugud karing kekatamung kapara, e tamu meging malugud karing kekatamung sarili, at e tamu meging malugud king Santa Iglesia Katolika. Itamu ngan, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at meyaliwang kakulangan. Uli nita ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, iyuli na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. King banwang matas at Manalangin tamu. O Ibpa ming atsu banua, pigkatiwala ming talapagligtas mi king pamaningat nang San Jose, king saup ding keyang panalangin, manatili ya sanang susuyu ing kekang Santa Iglesia king Ginu nang Jesucristo, a mabibie ampon magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Pamamasang ibat king kadua nang librung Samuel. King benging ita, ngana ning Ginu kang Natan, "Puntalan me ing talasuyu kung i David, at sabian mu king pasabi ku ing anti kaniti. Aliwa ika ing mitalakad king templung pituknangan ku. Potang mate na ka at mikutkut king kutkutan da ring makatua mu, gawan keng ari ing metung karing anak mung lalaki, at gawan keng matatag ing kayarian na. Ya ing mitalakad king templu para kanaku, at papanatilian ke king kapilan pa man ing tronu nang luklukan. Aku ing maging tata na, at ya naman ing maging anak ku. Nung mikasala ya, parusan keng antimo ing pamamarusa na ning metung a tata king anak nang mikasala. Manatili ya ing kekang pamilya at ing kekang kayarian. Manatili ya ing kekang tronu king kapilan pa man." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ing anak nang David, mie ya kapilan man, mie ya kapilan man. Ing anak nang David, mie ya kapilan man, mie ya kapilan pa man. Ing anak nang David, mie ya kapilan man, mie ya kapilan pa man. Parati kung idalit, O Ginu, ing lugud mung e kukupas. Ibalita ku ing katapatan mu king kapilan pa man. Uling alang kayangganan ing lugud mu. Uling ing katapatan mu matatag ya anti ing banua. Ing anak nang David, mie ya kapilan man, mie ya kapilan pa man. Nganang sinabi, anting kasunduan a gewa ku king kakung pinili. Pengaku ku kang David a talasuyu ku. King ing lahi na kaku yang papanatilian ari kapilan pa man. At ing Ika ing Tata, Dios ku, ika ing talaingat at talapagligtas ku. Parati keng tuparan ing pangakung binie ku, at ing kasunduan mi manatili ya. Ing anak nang David, mie ya kapilan man, mie ya kapilan pa man. Ing anak nang David, mie ya kapilan man, mie ya kapilan pa man. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Roma. Pengaku na ning Dios kang Abraham at karing lahi na king ing yatu maging bandi ne. Miyabie ya iting pangaku, e uli na ning pamamintu nang Abraham king kautusan, nune uli na ning meniwala ya at tinggap neng banal ning Dios. Inya makatalakad ing pangaku king kasalpantayanan ban makilala king ing pangaku metung yang grasya a babie nang alang bayad ning Dios, at makasadya para karing sablang lahi nang Abraham. E mu karetang mamintu king kautusan, nune pati na karetang ating kasalpantayanan a kalupa ning kang Abraham. Tatatayangan i Abraham, antimo ing sasabian ning kasulatan, "Pepalyarian da kang tata ra ding dakal a bansa," wa tatayangan i Abraham king arapan na ning Dios, nung kenu na binili ing kasalpantayanan na. Ing Dios a pasubling mie karing mete at mumutus king pangalto da ring bage e sadyang makalto. Agyamang balamu alang kapalyarian itang panenaya nang Abraham, menaya ya pa murin at meniwala, at king anti kanitang paralan, milyari yang tata ra ding dakal a bansa. Antimo ing mipangaku keya, kanitang minsan, ding lahi mu maging kasing dakal da la ring batuin. Uli na niti, king kapamilatan ning kasalpantayanan na, metanggap yang banal king Dios. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Kapalad da reta king templo mu manuknangan, keka magkanta lang kapurian a alang kawakasan. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasang ibat king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. I Jacob ya pin ing tata nang Jose a asawa nang Maria, kang Maria ya mibait i Jesus a mayayaus Kristo. Ngeni anti keting pangapalyaring pangabait nang Jesucristo. I Mariang ima na, makatangu neng makiasawa kang Jose. Dapot bayu re ikuang miyabe, linto yang milamnan na i Maria king upaya ning Banal a Espiritu. I Joseng keyang asawa, pablasang tau yang banal, at e ne buring misalbag kamarinayan king arapan da ring tau i Maria, inari na king lub na ing kawanyanan ya mung lihim. Ikua na nang ayari king lub na ing daptan a iti, inyang ing anghel na ning Ginu pepakit ya keya king metung a paninap at ngana, Jose, a anak nang David, e ka tatakut tanggap kang Maria antimong asawa mu. Uling ing anak a daralan na king keyang atyan, pengagli ya king upaya ning Banal a Espiritu. Ibait ne ing metung a anak a lalaki, at ika pamalagyuan meng Jesus. Pablasa ne ing mangabus karing keyang kabalen, karing keyang kasalanan. Inyang migising ya i Jose, tiparan ne itang inutus na kaya ning anghel ning Ginu. Tinggap ne't inuli king bale na ing asawa na. Kaluguran kung kapatad, ing mayap nang balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Ing mabilug a Santa Iglesia kaniti pung aldo, agyang pa pung Kuaresma, masaya neng pagmasusyan iting solemnidad nang San Jose, ing esposo ning Indung Birhen Maria, at ing patron ning mabilug a banal a kapulungan. Inya pu mitipun tamu ngeni kaniting masayang paralan, ban kanita purian taya ing Ginu kapamilatan na niting instrumentu na, ban kanita aganap na ing kaligtasan kekatamu. Pane ku pu sasabian na halus e gana-ganang pialung da ring anak, atyu na ngeni karing karelang gadget. Ne pu? Pero nung balik-balikan mu ing kayanakan, lalung-lalu na 90s, ampo pu retang mibait minuna kekami, talagang mamialung kami keng dalan. At metung pu karing e ku kalingwan, ya pin itang agyang ding lalaki, mamialung pialung babai. Alimbawa, e la mu pu babai ring mamialung piku. Ustu nga pagdiskitan da pu re lalaki, agyang pa pung basketball lang basketball king ing karelang court o ing karelang ring, makapaku ya mu keng tanaman na ning buku. Ay, manaspak lang tiles den, ne pu? At kaybat o kaya marmol yang gamitan dang pamatu, mangulis la mu ken. Metung pu karing aganaka ku, ya pin pu itang makananu do pung gagawan deng Chinese garter. Ne pu? Agyang de lalaki, biasa la naman luksu keng Chinese garter. Potang gawan ming Chinese garter, e naman usu kanita itang asali katambing ke Lazada. Sali kang goma, e makanyan? At kaybat pitayid-tayid me. Potang pitayid-tayid me, mialiwa pa pu ing aus mi kanita. Nanung buri mu, single, double, o triple? Atin ku pung metung a kaluguran kakialung, pota pung lawen keng gagawang manali, potang pibuknul-buknul no pu reng goma. Denan mi ang goma keng arap na. Agyang makapagkwentu ya, kanyang-kanya na ne pu ing kaybat kabang mipagkwentu kayu, agyang e ya makalawe, akit mu makaba ne pu itang Chinese garter, ne pu? Kekayu pung mangatua, pansinan yu pu. Deta pung maggantsilyu pa kekayu. Neng kai kanita reng matua, potang maggantsilyu la. Ha? Balu mung balu retang e sane, ne po, detang biasa pa, detang bayu pa mu. Potang kumanyan la paka mabagal, ne po. At kaybat potang ing sane, akit me, agyan chichismis ya, kakaba ne ing kayang gagawan, ne. Ing aus pu karin, biasa. Ing amanung biasa, e ya mu pu utak. Inya pin pu ring king amanung Tagalog, ing aus da, bihasa. Ne po. Inya pin king Kapampangan, megin yang biasa. Nukarin ya manibatan ing kabiasnan, manibatan ya ketang pane meng gagawan. Neng kai pu, pota pung magprosisyun ku pu ken king altar, papunta king altar. Pota pung gi-greet da kayu. Akakit ku pu retang e biasang mag-makeup. Ne po. Neng kai atin ku pung akakit kekayu, sabe-sabe ko lipstick. Ne? Bakit? Ay, bayu ya pang mag-makeup ini, ngaku. Pero retang sane nang mag-makeup, agyang e la magsalamin, balu da. Ne? Balu da. Manibatan ita, potang pane mung gagawan. King ebanghelyo pu dimdam taya kaniting solemnidad nang San Jose, nung makananu nang tiparan Jose ing bokasyun na king planu na ning kaligtasan. Ngana pu ning kekatamung ebanghelyo, i Jose, mikakunu ya namang tanggapan ne ing Indung Birhen, uling sasabian na ning ebanghelyo, miasawa na la, pero e la pa miyabe. Inya pin pu, nung miasawa na la at e la pa miyabe, at ining Indung Birhen mebuktut ne, ing lawan da ring tau, mekipangalugud ya. Agyang pa pung e la miyabe, misawa na la. Inya pin pu nyang isip-isipan nang Jose ing makanyan, damdaman tamu pu king ebanghelyo, nung makananung i Jose, makatuliran yang tau. Ating taung makatuliran, aliwa pu itang pane yang, itang amanung makatuliran, aliwa itang pane nang gagawan ing ustu, ita e magkamali, aliwa pu ita e. Ing amanung makatuliran, king Biblia, righteous, ing buri na pung sabian, tapat ya karing kautusan na ning Dios. Tapat ya karing kautusan na ning Biblia. Inya pin pu nung tapat ya karing kautusan na ning Biblia, ing buri nang sabian, pane neng akakatabnu ing Dios. Inya pin pu, ing pane makapakitabnu king Dios, ya pin itang taung pane mangadi, at potang pane nang gagawan ing kaburian na ning Dios, sane ne king kimut na ning Apung Ginu. Inya pin, Among, karagul na pu problemang San Jose, ubat ikwa na pa pung metudtud. Nanu pu ita? Katamaran? Ali. Ikwa nang metudtud Jose, uling balu na at balu na ne kimut ing Apung Ginu. Inya pu nung damdaman ye king ebanghelyo, ayari na na king lub nang Jose ing gawa na. Bayu ya pa dinatang ing anghel. Basan ye pu ing ebanghelyo. Ayari na na king lub na ing pakikasalan ne o pakiabayan ne i Maria, at anyang ayari na king lub na, karin ya pa mu dinatang ing anghel. Inya pin pu agyang e dinatang ing anghel, balu nang Jose ing gawa na. Agyang pa pung e ya dinatang ing anghel, balu nang Jose ing kaburian na ning Dios. Bakit? Uling pane yang mangadi at balu ne kimut ing Apung Ginu. Nanu ing kimut na ning Apung Ginu? Basta gawa na ing parti na, e ya magpabaya ing Dios. Kaluguran kung kapatad, o yan pu ing panagkat kekatamu. O yan ing imahe nang Jose a sukat tamung lawen. Ing imahe na ning kasalpantayanan a papakit da ring kekatamung mumunang pamamasa at ing kaduang pamamasa. Nanu man ing dumalan king bie tamu, kapilan man, e ya pabaya ing Apung Ginu. Nanu man ing problemang datang king bie tamu, magkasakit tamu man karing problemang daralanan tamu, delubyu la man ding datang king bie tamu, tandanan tamu, e ya magpabaya ing Dios. Aganaka ku pu inyang panaun na ning milabas a administrasyun king kekatamu pung gobyernu, ne pu. Metung pu karing balak na pabagsakan ing Santa Iglesia Katolika, ne pu. Inya pin pu kanita, alang patugut ing tirada da karing pari ampo karing obispu. Pero nung lawen ye pu ing istorya na ning kekatamung Santa Iglesia, agyang pa pung ring miyayaliwang ari ampo ring menungkulan king miyayaliwang bansa, metung pu karing balak da ing lasawan ding Santa Iglesia Katolika. Kalupa na pung Hitler, ne pu? Kalupa na pung Mussolini, nukarin la pu ngeni, 6 feet below the ground. Ikwa da pung mete, makatalakad ing Santa Iglesia. Bakit? E ya pabaya ing Apung Ginu. Agyang pu reng pari. Agyang pang makananu me pakakarok ing pari. Agyang pa pung makananu meng pakakarok ing pangatau na ning pari. Mate ing pari, manatili ing Santa Iglesia. Pansinan yu pu. Ding pari king parokya ampo karing assignment, ngana pu nitang metung a pari, mapilan la mu naman ding klase da ring pari king parokya. Urian ta la pu ne, number one. Detang paring kagalang-galang. O. Menakit na ko pung paring potang akit me pa mu, ay, kabanalan na nga mu. Ne pu? Atin pung paring makanyan e, ne? Potang akit me, ay, kabanalan na. Itang kaduang klase na ning pari, yapin detang kaluguran yu la mu. Ne pu? Love yu la. Yapin pu, kutang mu, ing pari yu, banal ya? Ali pu, love me. Love me. Detang, itang katlung uri na ning pari, yapin detang paring pagtiyagan, ne pu? Pagtiyagan. Itang alub yu na mu, mako ya keng parokya, ne pu? Kapilan ya kaya yan? Pilan yang banua? Ay, 3 years ne mu, pagtiyagan ta ne. E, makanyan. Itang kapat, yapin itang paring banal at paring kaluguran. Pero tandanan yu pu, agyang makananu ya king lawe yu karok ing pari, agyang makananu ya katsura ugali ing amanuan yu ing pari, agyang pang makananu yang mikasala ing pari, o ba yan, siyempre, ta naman buri ta, manatili ing pisamban. Manatili ing pisamban. Mamasa kayu pu king istorya na ning kekatamung Santa Iglesia, agyang Santo Papa ating marok. Pero nukarin la ngeni, menatili ing Santa Iglesia, uling e ya pabaya ing Apung Ginu. Nya kaluguran kung kapatad, oyan ing penaligan nang Jose. King kasalpantayanan at king tiwala na, migpaubaya ya king Dios, uling balu nang e ya pabaya ing Dios. Ulitan ku pu ita. Migpaubaya ya king Dios, uling balu na e ya pabaya ing Dios. Nya pin king kaduang pamamasa, atin yang planu. Nya pin maniwala ku naman pu ketang kesabian, "Do the best and God will do the rest." Bakit? Uling gawan mu ing kekang dake king pamibie-bie mu, nanuman ing maging, nanuman ing datang king bie mu, king tiwala mu king Dios, e ya kapilan man magpabaya. Nya sana pu, kaluguran kung kapatad, kaniti pung solemnidad nang San Jose, iya ing apusan tamu king tiwala na ning Dios. Migpaubaya, uling e ya pabaya ing Apung Ginu. Katataulian pu, e ku pu balu nung akuwentu ku ne pu kekayu ini, minsan, atin pung sasali king metung a sari-sari store, e. At sinali ya pu, sasali ya pu, ngana, "Salwa na, ay, amis ku pu ita," ne pu. Itang Ngeni pu reng potang sasali ka kareng tindahan, neng kai doorbell ne. Ay, sosyal ne pa, kaya bell yang makanyan. Kanita potang sasali ka keng tindahan, kakatuk mu reng barya mu, ne? Alwa na pu, nga mu pu man. Sasali ya king tindahan. At dinatang ya pu ing mikibandi. At ngana, "Nanu pu ita?" "Salwa na pung Coke," ngana. "Pilan?" ngana. "Adwa pu," ngana. Minta ya pu ketang refrigerator ing magtinda. Kaybat ngana nini sasali, "E pu Coke, sasali ku pu Hope," ngana. Anya pung sinabi na ita, linawe ne pung marok mata. "Balu ku," ngana. Biklat ne pu ing ref. Datukan na ne sigarilyo, ne pu. E wari pu itamu pu makanyan, ne? Pota sira la pu re refrigerator, gagawan tala pung cabinet, ne pu. Neng kai makanyan tamu, e. Didiktan taya ing Apung Ginu ketang buri tang malyari. Tandanan tamu pu, e taya pwedeng diktan ing Apung Ginu. Balu na ing gagawan na. Balu na ing gagawan na. Nanu man ing malyari king bie, nanu man ing delubyung datang king bie tamu, kalupa nang San Jose, magpaubaya, uling e ya pabaya ing Dios. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu king lubus mayupaya at alang anggang Ibpa, ban kapamilatan ning kasaupan nang San Jose, a keyang piniling ganap king katungkulan ning metung a tune ibpa, king pamaningat king keyang anak, pakiramdaman na at pakibatan ing kekatamung kayadwanan. King balang panalangin ning kekatamung ipakibat, Ginu, mamaus ke keka. Ginu, mamaus ke keka. Para king Santa Iglesia, ban kapamilatan ding panalangin nang San Jose, a keyang patron at talapaglualu, ding keyang pamuntuk manatili lang tapat at talaingat ning mistikung katawan nang Kristo, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mamaus ke keka. Para karing pamuntuk ding bansa, maging uliran de sana ing pamuntuk ning banal a pamilya ning Nazaret. Agad da sanang gagampanan ing aduan ning siwala ring memalen, antimo nung makananung i San Jose, agad nang tutuparan ing kaburian ning Dios, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mamaus ke keka. Para karing talapagobra at magobra, maging mayap at tapat la sanang talasuyu ning Dios at ning karelang balen, apagkatiwalan a dake ning panyulung king agrikultura at industriya ning kekatang bansa, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mamaus ke keka. Para kekatang ngan, maging talataid taya sana at uliran i San Jose, sukad ning bie tamu, ba tang apangaintuliran mate, antimo ya, karing takde ra di Jesus ilang Maria, at akamtan tamu ing bie alang angga, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mamaus ke keka. O Ibpa, ipagkalub mu sana ing kekaming kayadwanan alang-alang kang San Jose, a kekang tapat a talasuyu, kabang pagmasusyan mi ya iting maligaya nang kafiestan. Iti aduan mi, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pusung mapagkumbaba, pusung sisisi, itinain Ipuri ka, Ginung Dios. Iting tinape a bunga ning gabun at pipagalan ning tau. Puri Dios. Puri Dios, kapilan man. Pusung mapagkumbaba, pusung sisisi, itinain keka, O Dios, pusung mapagkumbaba, pusung sisisi, itinain ku keka, O Dios. Akit ing maragul yang agagawa ku, aliwa ing mayap, sukat daptan ku. Inutan na ku. Pagligtas, O Ginu, pusung mapagkumbaba, pusung sisisi, itinain keka, O Dios, pusung mapagkumbaba, pusung sisisi, itinain ku Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, kambe ning alang makapasubaling lugud i San Jose, iningat ne ing kekang anak at mibait king Virgen Maria. Asuyuan da na ka man sana king kekang altar, kambe ring dalise pusu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Ngening parangalan mi ya i San Jose, birian ming miyabe ya king Nuan a Virgen Maria i Jose, ayasahan mu king katapatan, ban ating Ibpang lumingap king balayan a makayagum king kekang Anak. King kayupayan ning Banal a Espiritu, bait ne ning Virgen Maria ing pakamalan mung Anak, at para karela, meging malingap ya kapamilatan ning pamanlualu na. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe ing alang tuknang babie kapurian keka, at ngaming kakanta. Banal ming Ibpa, karapat-dapat na kang purian ning meto yatu. Uling king kapamilatan ning kekang Anak Jesucristong Ginu mi, at king kayupayan ning Banal a Espiritu, dininan mung bie at kabanalan ing sabla, at ala kang tuknang mamaus king kekang balayan, ban manibat king kayaslag ning aldo angga king kayalbug na, ing dalise daun mi yampang ya, bilang kapanyamban king lagyu mu. Ibpa, pagamuan mu mi, ing pabanalan mu la king Espiritu mu reting ain a daralan mi't daraun keka, ban maging katawan at daya no ning kekang Anak, i Jesucristong Ginu mi a minutus kekami king pagmasusyan mi la reting misteryo. Kanitang benging mipanganyaya ya, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka ampon pinuri, pirasu ne't dinwang ne karing disipulu na, at ngana: Kuanan ye iti kayu ngan at mangan kayu kaniti, uling iti ya ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu na kang pepasalamatan ampon pinuri, dinwang ne ing kalis karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti kayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu ampon para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ing misteryu ning kasalpantayanan. Ipagaganakan mi ing kamatayan ning kekang Anak a mengabus kekami, ing keyang maligayang pamanyubling mie at ing pamaitas a banua. Kabang panayan mi ing panyatang nang pasibayu, inya daraun mi keka bilang kapasalamatan iting mabie at banal a sakrifisyu. Balikdan me ing yayain ning kekang banal a Iglesia at lawen ming midaun king bie na. Pauli ning kamatayan na ikua na kaming sinut keka. Pagkalam mu, king ikaming misulu-sulu king keyang katawan at daya, mikatmuan kami king Banal a Espiritu, at maging metung kaming katawan, metung mung Espiritu kang Kristo. Gawan na ke pu sanang metung a alang anggang daun keka, at papalyarian na kaming mirakayanan king pimamanan ding banal mu. Muna, kambe nang Maria, kapilan man Virgen Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing esposo na, ring nuan mung apostol at maligayang martir, kambe nang Santiago at ding sablang banal, pauli ning pamamilatan da manalig kaming mirinan kasaupan alang patanat king arapan mu. Ibpa, iti sanang ain ning pangasut mi keka, mamunga yang kapayapan at kaligtasan para king mabilug a yatu. Pasiknangan me kasalpantayanan at lugud ing kekang kapulungan a kasalukuyan maglakbe keti king yatu. Kambe ning kekang talasuyu i Papa Francisco, ing kekaming obispo i Florentino, ding sablang obispo, pari ampon diakono, ding sablang susuyu king kapulungan mu, at ing mabilug mung balayan at bus ning kekang Anak. Ibpa, pakiramdaman mung mipnung pakalulu ing panalangin na nitang pamilyang tinipun mu arapan mu. Lunusan mung atipunan ding sabla mung anak nu la pa man makasaut. Ding kapatad mi pung meangu na bie, at ding sablang kekami matula't memuna keti king yatu. Malugud mu sanang tanggapan king kayarian mu, a nung nu ke manayang magkamit lubus king ligaya mung alang angga, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi, a king uli na, pagkalub mu king yatu, ing sablang bage mayap. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, sablang ligaya't dangalan keka, mangga man king alang angga. Kambe ning maragul a kapanaligan king Dios a malugud at malingap kekatamu ngan, maus tamu kaya ngeni, kapamilatan ning panalangin a tiru nang Kristo. Datang kekami ing kayarian mu, ipatawad mu kekami ing utang mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikautang kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Ibpa mi, Ibpa mi. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati king mitimawa king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus a lang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami king maligayang kapanaligan king panyatang ning Talapangabus ming i Jesucristo. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo sinabi na karing keyang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan ampon pisan metungan mi agpang king kaburian mu, ika mabibie ampon magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sanang parati kekayu ngan. At keka antimurin. Idake ta ngeni king balang metung ing tanda ning kapayapan at pamikakapatad. Kordero ning Dios, ikang milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, ikang milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan, ibie mu kekami ing kapayapan, ibie mu kekami ing kapayapan, ibie mu kekami ing kapayapan. Pakamalan kung kakaluguran, nyo ing Kordero ning Dios, nyo i Jesucristo, ing lupa ning lugud at pakalulu ning Ibpa, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, mapapalad tamu, ikatamung mayayaus ban makirake king bie at misyun nang Cristo. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, king aldo iti pasiknangan mu kami king kekang sakramento, kabang pagmasusyan mi ing kafiesta nang San Jose, ipaglualu ming parati ing kekang iglesia, at king kekang lugud ingatan mu ring kalam a binie mu kekami. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ayari pu niting misa, tuki pu ing prosisyun, papunta pu, prosisyun nang San Jose, papunta king bisita na pung San Juan Nepomuceno. Dakal pung salamat. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka anti mu rin. Ituku ila ring buntuk yu at maniga pu king bendisyun ning Dios. Ing Dios a mayupayang tutu ipagkalub na sana ing pekamalala makapagnasan ning kekayung pusu, kapamilatan ning panalangin at meritu nang San Jose, Amen. ing asawa nang Maria, ipagkalub na sana kekayu ing kapakibatan karing sabla yung kayaduanan, kapaldanan karing sabla yung karamdaman, at bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe da ring kekayung familia at pakamalan king bie, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ume kayu king kapayapan. Salamat king Dios.